Je suis. Je suis cette femme dont l'âme perd tout son éclat, dont la flamme vacille, dont le cœur ne bat plus. Au départ épanoui, j'ai rencontré l'amour, comme on rencontre la nuit après avoir connu le jour. Je suis cette femme qui ne sait plus pour qui, pourquoi se battre. S'il savait combien de fois je me suis fait battre. Frappée, injuriée, j'essuie ses crachats. Agenouillée à ses pieds, je lui demande juste de m'aimer. Je lui pardonne ses actes malsains, crains qu'il s'acharne. Étranglée, jetée à terre, pendant qu'il brise toutes mes affaires sans raison, plutôt sous colère. Parce que je le grille, parce qu'il me trompe et que je l'ai découvert. Comment ai-je pu faire pour l'aimer, envers et contre ma liberté? Je suis seule face à ma douleur, seule face à mes peurs, seule à porter cette croix, le poids d'une vie que je n'assume pas. Je suis cette femme que les cauchemars ne quittent plus. Chaque nuit, un mauvais coup me tue, chaque nuit, mon homme ne rentre plus. Je suis fatiguée, j'en peux plus, mais sans lui, je suis à la rue. Quand il ne s'agit pas de violence physique, c'est qu'il me trompe, voit le désordre psychologique. Les soirs, je pleure, prie ou supplie que cette chaîne sans fin se brise enfin. Chaque seconde me ronge, je l'attends et m'effondre. Je ne vois plus personne, je l'harcèle au téléphone jusqu'à ce qu'il daigne me répondre. Je ne veux pas lui porter préjudice, ni même Apple et la police, quitte à me perdre en sacrifice. Quel amour plus difficile que celui d'un homme volatile, violent et silence pesant. On me traite de folle, j'ai le pardon comme emblème. Je croyais pouvoir le changer pourvu qu'il m'aime. Aujourd'hui, il s'en est allé. Auprès des miens, je n'ai plus de bleus à cacher, plus de coups à masquer. Juste un ventre ballonné, me voici seule pour élever l'enfant d'un homme qui ne m'a jamais aimé. Vois mon cœur qui saigne, entends ma douleur, toute ma peine. Je suis cette femme brisée, trahie, manipulée, à qui l'on a trop menti. Je n'ai rien à offrir, pas d'argent, plus de désir. Dois-je encore vivre ou bien mourir? Je laisse le choix au calibre. Je suis seule face à ma douleur, seule face à mes peurs, seule à porter cette croix, le poids d'une vie que je n'assume pas. C'est pour les femmes blessées, pour toutes les femmes isolées, pour tous les cœurs piétinés, oppressés, opprimés. On se doit de résister, on ne doit pas tout accepter. L'amour n'est pas celui qui te cogne, te jalouse, t'emprisonne. Parole de mamzelle, plume féminine pour vie féminine, ouais. A scene from the movie Scarface. Tony Montana engages in a drunken dispute with his wife in a restaurant. After she makes a scene and leaves him, he is escorted out of the restaurant while he delivers a sermon to the rest of the embarrassed guests. What are you looking at? You are all a bunch of fucking assholes. You know why? You don't have the guts to be what you want to be. You need people like me. You need people like me so you can point your fucking fingers and say, that's the bad guy. So what that make you? Good? You're not good. You just know how to lie and hide. Me, I don't have that problem. Me, I always tell the truth, even when I lie. So say goodnight to the bad guy. It's the last time you're going to see a bad guy like this again, let me tell you. Indeed, Tony speaks an uncomfortable truth here about the relationship of interdependence between the bad guy and the good citizen, a relationship which we usually only perceive from one angle. The bad guy, the villain, is the one who undermines conventions of good, constructive social behavior and thereby harms society. We are less likely to realize that civil citizens can feel extra good about themselves by collectively judging those who deviate from the norm. Both characters, the bad guy and the good citizen, make up one social reality in which they are bound to each other by the same boundaries which separate them. The general public, which makes an effort to follow societal conventions, needs deviant elements to measure its own good conscience.
The outlaw defines the law. Historian Eric Hobsbawm wrote about the symbolic figure of the social bandit who stands at the edge of society. The social bandit breaks the law, but is not seen as a criminal by his community, because he symbolizes the struggle of the marginalized to live a dignified life. He is not driven by a strong ideology or grand revolutionary aspirations, but he is the one who can pinpoint painful mechanisms of exclusion. His illegal actions are meant to protect the interests of those who are not sufficiently protected by the law. By taking the law into his own hands, he aims to resolve a situation of social victimhood with an appeal to a strong individual agency. He claims to be his own authority and thereby declares himself not only outside of the law, but above the law. Young people who are on their own on the streets of our cities and who do not experience institutional support find strength in the stories about contemporary outlaws. The story of Scarface represents the hope of achieving success for those who come, like Tony himself, from the gutter, through an alternative route which defies both the laws and codes of conduct of the white majority. Those who do not identify with white, well-behaved, law-abiding mainstream heroes like James Bond feel represented by the rebellion from the margins of Hispanic outsider Tony Montana. Tony does not reinforce the status quo of law and order, but he stays loyal to his own sense of justice. He comes across the slogan, "The world is yours," at various moments during the movie. Those who feel they are living in a world which is all but their own are inspired by Tony's determination to get everything he believes he deserves, even if he has to take it by force. If we wish to build a world in which we can all belong, regardless of how much we own, we should look critically at the distinctions we make between outlaws and good citizens. The silent majority might do more harm than we wish to admit. If we wish to build a world which is truly ours, which belongs to an inclusive us, we should not close our ears to uncomfortable truths. Let the streets speak to us. Let the streets wake us up. Let us make trouble in the streets until we all have the right to make this city our home.
Julien, je sais pas, ok, très bien. I don't know what we can do now, just making a collective wow, because what was that for a crazy, funky moment? Thank you for that. So just give them a 1, 2, 3, 1, 2, 3, big wow. 1, 2, 3. Wow. 1, 2, 3. Dat was something. Hartelijk bedankt. Ja, c'est un moment. Ja, we zijn hier echt om een beetje meer hip-hop te ontdenken. On est ici le hip-hop, le HIP, HOP. On ne sait pas qui encore a chopé, mais ça va bien se passer. La soirée ne fait rien que commencer. C'est clair, monsieur, dames. Hartelijk bedankt, Femke. En al uw crew van Souterrain en La Belle Hip-Hop. Ja, je hebt juist een festival gedaan van La Belle Hip-Hop. Was het goed? Ik was er ook. Hein. C'est que du plaisir, c'est que du bonheur. C'est comme ça. Hein. Jawel, jawel, jawel. Mesdames et messieurs, ça fait du... Wow! Come on! Oh, perfect. That's something really happening. Thank you so much. They were talking about silent majority. I just really want to hear now what's mean a loud minority. You know what I'm talking, huh? So just make something really incredible just for the Human Artistic Festival, something that will never happen again because just here we are doing it. So I make a 1, 2, 3 for loud minority, and it's your something to do something. Because they did a wow, I want you to make a big wow. 1, 2, 3. Yes, give them a nice applause. That's the minimum you can handle. That's the really, really essential minimum. Thank you so much. And we're gonna reach the maximum on the rooftop because something is not yet to be finished. Yes, my brothers, we're gonna know all night long. Yes, I hope it. Ja, normaal gezien, ça va se passer comme ça parce qu'on l'a décidé que ça va se passer comme ça. Alors on va pas commencer à croire que c'est la société qui décide pour nous. Bam, comme ça, c'était bien. Nu het is tijd om echt naar boven te gaan om onze concert van UK hip-hop samen te genieten. Kleine info, ding dong. Als jullie hebben een koptelefoon, si vous avez un koptelefoon, merci de le ramener à la porte d'entrée, ne le laissez pas sur votre chaise. Si on s'assied dessus, c'est pas super, alors que la porte d'entrée, c'est UP. Okay? So if you have a koptelefoon, just be kind enough to bring it back to the door. Graag uw koptelefoon door. Voilà, c'est zo gezegd. Een kleine ding is, om naar boven te gaan, moeten jullie eerst naar beneden gaan met de witte trap. On descend en bas par les 8 trappes et puis après on monte en haut. We zien ons elk jaar terug, morgen met 3 afspraken om 2 uur een filmpjes, om 5 uur het forum over terrorisme en migratie en om 9 uur zeker en vast nog een Uganda-concert. Alles mogelijk en we kan nog blijven wachten. Merci beaucoup, c'est que du bonheur. J'ai juste envie de continuer à causer, vous êtes merveilleux, c'est que du bonheur, c'est ici, on est bien. Monsieur Ahmed Galay, il a le sourire. C'est que du bonheur. Monsieur Christophe et ses dessins est toujours là. Je kunt de tekening van Christophe beneden kunnen zien hangen. Ils vont se passer par-ci. Je vous donnerai rendez-vous dans moins de 10 minutes en haut. Et oui, messieurs, dames, ce n'est pas fini. C'est que le début de la soirée. Dank u wel en tot subiet. Laat de magie van mijn knie ontsnappen. Al was toe bezwonnen zijn. Dring de nacht tot de bodem en nog wat. Zing met de mensen, daar mocht ze blij. En ga maar,
wil deze nacht in de straten verdwalen. De klank van de stad maakt mijn ziel amoureus.